G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon teˇ kaˬ le lo k'ai leh bon hkawˇ awˬ yawˇ ca sheˍ loˬ. Nawˬ sheˍ ve hk'e g'a k'awꞈ g'uiˬ tuˬ yoˬ g'a, g'uiˬ cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ loˬ. Ca g'uiˬ cawˬ leh shawˍ k'oˍ yawˇ g'awˇ peuˬ, ca g'uiˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca shiˍ hpu k'ai leh awˬ shiˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ sheˍ ve teˇ yanˇ mvuhˇ shawˍ mvuhˇ naw k'awꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ hk'a gaˬ sheˍ loˬ. Teˇ kaˬ le teˇ yanˇ le k'ai leh sheˍ loˬ. Nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Ca g'uiˬ cawˬ leh shawˍ k'oˍ yawˇ g'awˇ peuˬ, ca g'uiˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca shiˍ hpu k'ai leh awˬ shiˍ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tiꞈ heh hk'aw lo nawˬ leh awˬ yawˇ sheˍ paˍ leh g'uiˬ cawˬ paˍ yoˬ. G'uiˬsha ve tiꞈ miˬ heh hk'aw lo ca meh laˇ leh g'uiˬ cawˬ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ gaˬ peuˬ. Ca g'uiˬ cawˬ leh shawˍ k'oˍ yawˇ g'awˇ peuˬ, ca g'uiˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca shiˍ hpu k'ai leh awˬ shiˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtaˍ ve chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ naˍ baꞈ 422 maˬ, naˍ baꞈ 422 maˬ awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve โรม liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12, ka naˆ ehˉ 1 te leh 2, ka naˆ ehˉ 9 te leh 17, ka naˆ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oˆ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'a taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oˆ. Hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh ma meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 te leh shehˆ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ shawˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, vaˇ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Do, sa, mi, do, sa, mi, sa, do. Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, yawˇ daꞈ kehˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ daꞈ kehˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw chiˇ mvuh. Yawˇ te ve kanˉ htaˇ chiˇ mvuh, yawˇ te ve kanˉ htaˇ chiˇ mvuh, yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ lawn htaˇ chiˇ mvuh lawˬ. Behˬ heh ma meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, tiˇ hteˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Behˬ heh ma meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, tiˇ hteˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Na sha jaˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ k'aˉ leh chiˇ mvuh, chiˇ mvuh lawˬ, chiˇ mvuh lawˬ. Na sha jaˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ k'aˉ leh chiˇ mvuh, htaꞈ po htaꞈ tiˇ hteˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Na sha jaˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ k'aˉ leh chiˇ mvuh, chiˇ mvuh lawˬ, chiˇ mvuh lawˬ. Na sha jaˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ k'aˉ leh chiˇ mvuh, htaꞈ po htaꞈ tiˇ hteˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Hk'e maˇ heˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Hk'e maˇ htaˇ heˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Shaˉ hk'a g'awˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Shaˉ hk'a g'awˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Shaˉ hk'a g'awˇ ve hk'a peu-eˬ lo kuiˬ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Shaˉ hk'a g'awˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Shaˉ hk'a g'awˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Shaˉ hk'a g'awˇ ve hk'a peu-eˬ lo kuiˬ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, yawˇ Yawˇ daꞈ kehˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ daꞈ kehˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw chiˇ mvuh. Yawˇ te ve kanˉ htaˇ chiˇ mvuh, yawˇ te ve kanˉ htaˇ chiˇ mvuh, yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ lawn htaˇ chiˇ mvuh lawˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baˬ 206 chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le hk'oˆ lo nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shinˉ le le g'a taˇ chehˇ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, pehˬ piˇ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh shiˉ k'awꞈ ci bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ nyi yuˬ laˬ leh ngaˬ hui taˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ a shaˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, chi a chi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon g'a kaˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ ngaˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi kaˬ lo htawnˍ teh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo bon lawˬ a veuˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 58 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 58 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma yeˬ ve chaw, te kuiˬ dawˇ kuiˬ yeˬ ve chaw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ hk'aˇ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ hui te ve kanˉ lehˬ, hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'aˇ peuˬ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi le le, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ poˬ g'a ve teˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui g'awˬ zuhˬ maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve pa taw, 2025 hk'awꞈ ha pa 10 maˬ teˇ maˬ ve nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ, 12 nyi ve oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ lehˬ, nawˬ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a te ponˬ taˉ peuˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ tuˉ kuiˬ yeˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ taˉ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ ve bon lawˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la chehˇ peuˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve aꞈ pa taw leh, siˉ hkaˆ lo g'a maˍ ve cawˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a taˆ leh g'a hkanˍ gu taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ laiˉ lawˬ laiˉ lawˬ aꞈ te leh, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ tehꞈ awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, g'a hpehꞈ ve bon lawˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ve awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw lo gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a ma ma haꞈ ve, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon awˬ lawn aꞈ te leh k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo te laˇ tuˬ ve awˬ bon leuˉ leh kaꞈ, ha pa chi teˇ nyi chi teˇ shiˉ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ yaw laˇ tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ te leh kaꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'aw teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nawˬ ve tcuh yaˇ gu taˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ leh, yawˇ maˍ laˇ hto laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ hehˇ taˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ tcuhˉ chi teˇ jaw lehˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kehˉ leuˉ leh Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon, meuˍ paˍ vaˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon, ponˬ laˬ ve aˉ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ meuˍ ti vaˇ ti awˬ hk'aw lo awˬ yeˬ teˇ hpaˍ, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ti keu hk'a keu taˍ ve hk'a shuˍ, ti mi hk'aw lo, heh hk'aw lo, yehˬ paˇ lo cawˬ ve hko hk'aw lo ti keu hk'a keu taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu yawˇ ve awˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ a leh, caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ ti peuˬ teˇ kaˬ g'a te laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ leh, te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw ceh tiˉ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ chehˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon, dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ leuˆ yuˬ piˇ taˍ ve pa taw, nawˬ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve pa taw, nawˬ yeuˉ laˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve bon kanˉ shinˉ kanˉ awˬ lawn te leh, ngaˬ hui maˇ miˇ g'a tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a hpawˇ chaw 18 maˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyiˇ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aꞈ kehˉ leuˉ leh nehˬ siˉ venˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve bon kanˉ shinˉ kanˉ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Aˍbraˍhanˍ hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ leh, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, dawˇ law chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi bon kanˉ shinˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, bon ve cuˇ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ piˇ laˇ, cuˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yawˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ leh, yawˬ moˍ uiˍ la maˇ la tuˬ, yawˬ moˍ g'a chehˇ sha tuˬ awˬ pon, yawˬ moˍ leuˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo shiˍ la daꞈ la leh, teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve bon kanˉ shinˉ kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ biˇ maˇ law keu hk'a biˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ a shu yawˇ chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ k'awꞈ caˇ leh g'aw yuˬ shehˆ yuˬ laˇ sheˍ. Yawˇ shu hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve geh teˇ geh, Daˍviˆ hk'a shuˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ, na nyi ve awˬ hk'aˇ htaꞈ gu laˇ ve htaꞈ cuˇ leh te k'ai g'a ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh, nawˬ ve a loˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo biˇ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh Awˬ ha hpu ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ la naˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve, g'a sheh k'ai chehˇ ve cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve, bon kanˉ shinˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ leh, co ha laiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, co ha laiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn hk'a dehꞈ shiˍ la g'a tuˬ, coˇ caˇ leh puiˉ taˍ ceuˬ taˍ shiˍ taˍ ve awˬ lawn aꞈ te leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ loˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ bon teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve geh teˇ geh, bon lawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ ve geh teˇ geh, aꞈ kehˉ leuˉ leh loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ laˇ leh ga laˇ g'a ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, awˬ hk'aˇ pawˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve htaꞈ cuˇ leh, bon kanˉ shinˉ kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve nyi ma liꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ma mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Uiˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ chehˇ ve hk'e le, ce k'ai yawˇ k'ai hpawˇ lo chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, haiˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi teˇ hkui laꞈ tcuh laꞈ haˉ hk'a gaˬ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw ceh tiˉ awˬ ceuˬ awˬ lawn oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'aw nyi chiˇ mvuh ve geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ leh tawˍ naꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve leh naˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui ca dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui huiˍ tuˬ ve awˬ pon ceh tiˉ yoˬ. Mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuhˇ tcuhꞈ k'aoˍ maˇ g'a ve, tcuhˇ tcuhꞈ k'aoˍ maˇ haˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'e le nyi a laˇ ve maˇ heˆ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yehˬ miˉ teˇ hpeꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hpaw laˇ leh, maˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, choˬ kaˬ lo chehˇ leh choˬ kaˬ lo g'a te caˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve hk'e, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ heuˆ gaˇ ve lehˬ, ha lehˬ pyawˬ sha jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ, paw sha jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teh taˍ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ chiˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, taˇ hkui taˇ vaˇ mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ, teˇ yanˇ le le lehˬ ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ lawˬ chaw mvuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, G'uiˬsha ga laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kuˬ hkehˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'a yeˬ k'ai leh g'aˇ jehˇ k'ai ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ, bon lawˬ ve yoˬ, hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Haꞈ k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon hawˉ lo miˬguiˬ cuˇ yiˍ ma yiˍ ca chehˇ a pa miˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, a suh nyi juˬ ha pa ve awˬ yanˇ te leh, aˬ miˍ tuˉ pawehˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ leh liꞈ na ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ yuˬ taˉ peuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ jehˇ taˉ leh, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ te leh g'a k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve, g'a k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ ve, cuˇ yiˍ hpaw tuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu chehˇ ve a pa miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ keu paˇ g'uˇ ceh awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve peh jaˇ awˬ lawn, yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ ehˉ, yaˇ nehˬ kaꞈ yaˇ nehˬ, yaˇ miˇ kaꞈ yaˇ miˇ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaw chaw awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la ve pa taw leh, yaꞈ nyi yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a heuˆ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Henˇ tuˬ awˬ pon shawˉ pawˍ htaꞈ taˍ leh nyi ma gu chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ngaˬ hui nawˇ hpaˇ laˇ-oˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ha pa teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ yanˇ lehˬ peuˬ vaˇ jaˇ law. Teˇ shiˉ k'o teˇ hkui, teˇ ha pa k'o teˇ hkui ceh tiˉ G'uiˬsha g'a hpehꞈ tcuh laˇ ve caꞈ nawˬ ha pa te leh, yaꞈ nyi ha pa 10 maˬ teˇ maˬ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve awˬ bon pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui g'a yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a caˉ daꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon yehˬ awˉ paˇ lo te chehˇ ve yehˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Hpu taˇ awˬ htiˆ hk'a dehꞈ chi tehꞈ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, teˇ shiˉ kaꞈ teˇ shiˉ kaꞈ shaw g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh hpu taˇ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ hoꞈ ha hk'a dehꞈ hpehꞈ la chehˇ peuˬ. Maˇ peuˬ sheˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ g'a ve taˍ ve htaꞈ cuˇ leh tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, tanˇ piˇ luˬ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a tanˇ g'a luˬ taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ teˇ yehˬ le hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, yehˬ chi teˇ yehˬ kaꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, awˬ bon naꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ tcuhˉ k'o mvuhˇ yeˬ nawꞈ nehˆ jaˇ ve yoˬ. Teˇ tcuhˉ k'o haw chiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ teˇ hpaˍ g'a kanˬ chehˇ ve yoˬ. Kaˆ naˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ ve, chiꞈ naˬ haw naˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ ve, oˉ k'oˍ naˬ ve, awˬ fuiˉ k'oˍ haw naˬ ve htaꞈ taˍ leh, leuˉ leh kaꞈ awˬ laˇ shiˍ awˬ hk'aw lo haˉ pui cawˬ ve awˬ lawn a te leh kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui seˇ hkaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ tiˉ te ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hkanˍ gu chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ peuˬ. Mvuhˇ haw a te leh maˇ k'oˆ, teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ ve pa taw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o pehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ a te leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh ha k'aˉ laˇ gu na-e laˇ ve awˬ bon a pa taw hkehˉ la tuˬ ve awˬ ceuˬ pon kaꞈ, nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, jeˬ yuˬ leh te a ve pa maˇ yeˬ. Chi a pa taw leh naˬ la gawˬ la ve awˬ vuiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ law a te leh g'a hpuˇ la g'a mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve nyi ma luˬ tuˬ ve shuˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ a te leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh, yuˬ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ law te leh teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ g'a yuˬ laˬ chehˇ ve bon lawˬ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hoˉ taˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ taˇ miˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ lawn te leh bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ jaˇ ve tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ nawˬ kaˬ lo chehˇ leh, mawˇ g'a vuiˬ ve, mawˇ g'a hawˉ chehˇ ve, yehˬ shehˍ ma geh teˇ geh yehˬ k'a g'a tanˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, meuˇ ceˇ tuˬ lo yaꞈ la ve k'ai ve laˬ ve toˇ yi ve ve, yaꞈ nyi paw nyi paw haˉ htaꞈ g'a hpuˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ piˇ ve, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ nyi hk'aˇ suh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ tehꞈ bon lawˬ piˇ ve hk'a shuˍ, te ve dawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ ve yaˇ paˍ chehˇ kaˇ miˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, laˬ tuˬ ve ha pa 15 nyi k'o, a shaꞈ suhˍ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ to kaꞈ uiˍ la peuˬ, liꞈ kaꞈ g'a henˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pi awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo leuˉ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo yaˇ paˍ chehˇ kaˇ miˇ teˇ g'aˇ suhˍ hk'awꞈ biˇ la chaˇ hk'a gaˬ, awˬ to awˬ kuiˬ hk'a uiˍ la chehˇ ve hk'e, cuˇ yiˍ kaꞈ shiˍ la puiˉ la chehˇ ve, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ leh, suhˍ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh hiˉ hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ g'a hpaˍ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ la puiˉ la daꞈ la leh G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve hk'e, paˍ awˬ yaˇ nyi g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi i yaˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Uˉ taˇ chawˇ le leh shaˍ laꞈ ma diˉ laˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ miˇ suh yehˬ te leh naˍ mvuh baˬ suhˉ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Bawˬ laˬ ve teˇ yanˇ te leh yaꞈ nyi teˇ hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, haꞈ lo diˬ jaˇ ve, shiˍ la puiˉ la chehˇ ve, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ kaꞈ ca piˇ taw piˇ ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ k'awꞈ caˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaiˍ piˇ lawˇ piˇ ve hk'e teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la g'a tuˬ, teˇ hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve paw nyi paw haˉ te leh laˬ tuˬ ve nyiˇ hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaˇ miˇ suh yehˬ te leh naˍ mvuh baˬ suhˉ awˬ k'o G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ha pehˇ laˬ sheh chi leh awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ piˇ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yawˇ ve awˬ pa e yehˬ k'a taˍ kuiˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ k'o htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Kanˍ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha geh lo yuˬ laˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ biˇ lawˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve hk'e le a shu chehˇ kuiˬ chaw leh chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, a shu yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ ceuˬ awˬ meh maˇ hteꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ leh teˇ g'aˇ loˍ k'o teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ loˍ k'o teˇ yehˬ, teˇ moˍ loˍ k'o teˇ moˍ awˬ pon loˍ ve keunˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ leh, laˬ tuˬ ve shehˆ shinˉ teˇ shinˉ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ, biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ tehꞈ, maˇ biˇ maˇ lawˬ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ a ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ lonˉ geh teˇ caˉ g'a kanˇ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'a mli naˍ baꞈ 316 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 316, Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˬ huˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. A hk'e le maˇ heˆ. Liꞈ mehˆ hkawˇ k'o အချည်းနှီး မဟုတ်ပါ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'o အလကား မဖြစ်ဘူး, oˇ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. 1942 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le, ပြင်သစ် France, Faˍlaˍsiˍ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ, အတွေးအခေါ်ရှင် kaꞈ hpehꞈ ve, dawˇ peu dawˇ k'awꞈ te ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, Albert Camus bvuhꞈ taˍ ve The Myth of Sisyphus k'oˆ ve, Siˍsiˍhpaˆ ve a poˍ kaˇ law k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, Siˍsiˍhpaˆ k'oˆ ve chi hpaˇ chi a, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ ve jawˇmawˇ ceˇ. Heˍ puiˉ ve awˬ lehˉ k'awehꞈ maˇ ve, hk'aˬ hk'e taw taw le k'o, yawˇ hui ve Heˍlaˍsaˆ ve g'uiˬsha, Zuˇ g'uiˬsha hk'a gaˬ kaꞈ awˬ lehˉ k'awehꞈ te leh heˍ ve pa taw, yawˇ hui g'uiˬsha teˇ hpaˍ chi jehˬ daꞈ leh, Siˍsiˍhpaˆ htaꞈ danˬ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve danˬ le k'o, haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ shiˍ htaꞈ nawˉ hk'aw hk'oˆ lo hpfuhˆ taˆ e tcuh ve. Hpfuhˆ taˆ e leh nawˬ hk'aw hk'oˆ hk'aw a la gaˬ k'o, tehˬ ha te k'o k'awꞈ loˇ chehˇ ve mvuhˇ lawˬ k'aˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ e ve, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ taˆ e ve, nawˬ hk'aw hk'oˆ gaˬ k'o, tehˬ ha ve o, teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ loˇ chehˇ ve, nawˬ teh maˇ g'a. Hpfuhˆ taˆ e ve gaˬ k'o k'awꞈ loˇ chehˇ ve, k'awꞈ yaꞈ e ve, hpfuhˆ taˆ e ve gaˬ k'o k'awꞈ loˇ chehˇ ve, chi hk'e ve danˬ teˇ maˬ piˇ ve, yawˇ aꞈ keunˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Siˍsiˍhpaˆ awˬ pon haˉ pui shiˍ hpfuhˆ taˆ leh nawˬ hk'aw hk'oˆ gaˬ k'o k'awꞈ ce laˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ e leh k'awꞈ hpfuhˆ taˆ e leh nawˬ k'awꞈ gaˬ k'o k'awꞈ ce ve, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, teˇ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi hk'e ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ Siˍsiˍhpaˆ htaꞈ te tcuh taˍ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ bon maˇ tawˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi, Siˍsiˍhpaˆ hk'a shuˍ ehˍ awˬ bon maˇ cawˬ caweh ehˍ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ caweh ehˍ ve htaꞈ te chehˇ ve leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ gaˇ leh vaꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve, hpeˆ dawˇ chehˇ ve, yaˇ hu duˬ hu chehˇ ve, miˇ yaˇ awˬ pon te chehˇ ve, bon kanˉ awˬ pon te chehˇ ve k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ peu-eˬ mehˆ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yoˬ hehˉ laˇ. G'uiˬ yawˬ tuˬ ve haˍ taˆ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'aw jaw tuˬ yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, kanˉ te ve yehˬ k'a awˬ pon, miˇ yaˇ awˬ pon hpu ca ve, kanˉ te ve jeˇ yanˇ maˇ cawˬ, yawˇ k'ai ve laˬ ve a moˍ tawꞈ kaˇ g'a paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te leh shiˍ k'oˍ piˇ chehˇ ve, teˇ nyi gaˬ leh a suh ve ceˇ. K'o, yawˇ suh maˇ a maˇ mawˇ sheˍ hpu hk'a biˇ ca teh-oˬ. K'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve awˬ miˇ ma maˇ a maˇ mawˇ sheˍ ve pa taw leh, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve, a shu a heuˆ le. Kaˇ g'aꞈ paˍ heuˆ ve, yawˇ ve kaˇ g'aꞈ paˍ heuˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaˇ g'aꞈ paˍ htaꞈ ma k'oˆ le, a loˉ ngaˬ ve pawˆ liꞈ chi kanˉ te caˍ jaˇ, hpu shi ca jaˇ dawˇ leh ngaˬ ca teh a laˇ ve law k'oˆ ce. Awˬ bon cawˬ laˇ yawˇ awˬ pon, shaˍ hteˇ awˬ pon. Chi hk'e le ve naˉ, g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ peu a nyi, dawˇ k'awꞈ a nyi, awˬ lawn maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ caweh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve cawˬ leh naˍ, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ pon, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a ve a hk'e le hpehꞈ ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te haˉ ve k'o leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ a laˇ ve awˬ hk'aw lo, a hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hk'e le ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ teh aˉ leh, a hk'e le maˇ hpehꞈ awˬ bon cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh awˬ yanˇ piˇ leh te htaˇ, oˇ awˬ leh meuˇ dawˇ law kuiˬ gaˬ k'o awˬ bon g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi baˬ laˬ maˍ paˍ kaˍ saˇ meh maˇ heˆ. Hk'aˬ ma te ha kaꞈ hk'aˇ ha kaꞈ maˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ a laˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn shehˆ maˬ shehˆ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo, a hk'e le maˇ heˆ awˬ mehˍ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ a k'oˆ ve htaꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi, awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ lawn aꞈ kehˉ Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 4 te leh 11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn zuhˬ ve yoˬ k'oˆ k'o kaꞈ, g'aw ha k'o na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 4 te leh 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Ngaˬ lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ leh, a pehˉ meuˇ hko teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ te taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ ve yehˬ 13 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a te ve le. Nyi sha ve hko teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ te taˍ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ cehˬ laiˉ ceuˬ te keu taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve le, yehˬ lonˉ le nyi sha jaˇ ve. Hko oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ tuˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pon teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ duˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ kanˬ kaꞈ ngaˇ kanˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te-a tuˬ ve yoˬ hehˉ. Ngaˬ lehˬ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ vuiˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yoˬ. Conˬ tawˍ baˆ hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ, awˬ ceˬ geh paw la ve yaˇ teˇ g'uiˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw hk'a chehˇ jaw taˉ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ lehˬ ciˉ caˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaw g'a taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo hpoˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a maˍ laˇ chehˇ leh, ngaˬ geh awˬ miˇ ma i hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'a maˍ laˇ ve, cawˬ hpeꞈ laˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ miˇ ma i kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ jaw taˉ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ. Ngaˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, ngaˬ nyi ma uiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ g'a keunˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ te taˍ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ ve naˉ, yawˇ paw sha ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, yawˇ ve hawˉ yehˬ daꞈ ve, yawˇ ve zenˬ hkanˍ mvuhˇ, yawˇ htaꞈ hpyawˬ hpeꞈ laˇ ve, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, yawˇ g'uˇ suhˍ cawˬ aˉ ve chaw, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ la tuˬ cawˬ, yawˇ ve paw sha ve, yawˇ te ve yehˬ daꞈ jaˇ ve chi hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, pyawˬ jaˇ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ law. A hk'e le yoˬ, mvuhˇ haw g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ ce, te peuˬ-eˬ, te peuˬ-eˬ, te peuˬ-eˬ, oˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ oˇ ve awˬ oˇ hkui tcuhˉ chehˇ ve dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ ce. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ luˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ lawn 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2, 15, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ yeˬ, luˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Paˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. A hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 26 leh 27 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, shehˉ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve chaw k'oˆ ve chaw, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw mvuhˇ g'aˆ k'o oˇ ve paiˍ ve, paiˍ ve oˇ ve kaꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 3 leh 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo sheˍ a ve kaꞈ ngaˆ g'awˆ caˇ k'ai ve, miˬ shaˍ paˇ ve haˉ pui de lo ce a ve kaꞈ, awˬ yeˬ yeˬ la kaꞈ, awˬ geu maˇ nawꞈ ve pa taw suh ve, aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ yoˬ law k'o kaꞈ, aˉ chuˇ buiˇ yawˇ htaꞈ hoˆ a piˇ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. A hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo te ve teˇ maˬ ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hto maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ awˬ shaˉ hteˇ lonˉ k'oˆ peuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma ve le, teˇ nyi ne le hpa nyi naˆ meuˉ ve veuꞈ leh, hpui lawˇ hk'oˆ caˇ tuˬ hk'a biˇ te leh caˇ chehˇ ve shaˉ hteˇ lonˉ. Miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ paw sha jaˇ. Hpa nyi naˆ meuˉ ve k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw, Liꞈ hpu awˬ co-e hk'aw lo k'o shaˉ hteˇ lonˉ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e g'a k'oˆ k'o, brand deˇ deˇ ve yoˬ, brand. Ciˇ ciˇ cawˇ cawˇ-e ve maˇ heˆ, shehˆ awˇ chi shehˉ, teˇ ha shehˉ, teˇ hinˉ shehˉ, awˬ meunˍ shehˉ awˬ hk'oˆ ve deˇ deˇ ve. Oˇ hk'e le ve g'a veuꞈ a leh awˬ hk'aw leh teˇ nyi le caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve co ha sho a ve pa taw suh leh hk'aw gaˬ le, mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo gaˬ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ paw sha ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a mawˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ, a hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yehˬ te a ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o maˇ te laˇ k'o a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, venˇ a shaw a ve, G'uiˬsha maˇ shaˉ laˇ k'o a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ te ve chaw kaꞈ a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma yehˬ taˍ k'a taˍ ve, haꞈ shaˉ ve, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve hk'a peu-eˬ a hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca k'o Liꞈ hpu hk'aw lo a hk'e le yoˬ mehˍ, awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve law le k'o, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh heuˆ gaˇ ve, te gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, yehˇ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, zenˬ hkanˍ gaˇ ve aꞈ taˍ leh awˬ hk'a leh, le maˇ nawˇ maˇ hteh te teh haˉ gaˇ ve hk'a peu-eˬ, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve aꞈ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a gaˬ nyi k'o, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ yehˬ lonˉ maˇ te-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ maˇ ciˇ tuˬ-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ca ve, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ laˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oꞈ e tuˬ ve pa taw miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw, k'o nawˬ ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a hk'e le awˬ yanˇ sho ve awˬ g'aˇ peuˬ ve heuˬ piˇ lawˬ leh, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve, co ha htaꞈ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e le yoˬ, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ taˇ ca tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˬ k'oˆ a maˇ hpehꞈ, maˇ g'a caˇ k'oˆ a maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ k'oˆ a maˇ taˇ g'a maˇ te g'a, g'a ca ve g'a te ve awˬ yanˇ htaˇ, chi ve aꞈ ceh maˇ peu-eˬ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ mehˍ, a hk'e le maˇ heˆ mehˍ, g'aˇ hteꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh sheh g'aw k'ai taˍ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ le. Hk'e te leh, ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma yeˬ ve chaw, te kuiˬ dawˇ kuiˬ yeˬ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ maˇ heˆ k'o bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, nyi ma yeˬ piˇ k'oˆ ve, te kuiˬ dawˇ kuiˬ kaꞈ yeˬ piˇ k'oˆ ve, g'a kaꞈ g'aˇ hteꞈ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui bon kanˉ te ve hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, yaꞈ sheh teˇ naˆ htaˇ cawˬ nyaˍ ve paoˉ ve awˬ yanˇ htaˇ k'oˆ ve naˉ, g'a tawˆ tuˬ g'a keu kuiˬ g'a te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e ceh ceh kaꞈ g'a te ve pa taw nawˉ hpaˇ awˬ bon maˇ lawˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui te-a ve kanˉ chi a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ chi a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ bon maˇ cawˬ leh a hk'e le hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuˬ tuˬ hkanˍ hkanˍ te leh chiˇ aꞈ leh te tuˬ loˍ le. Bon kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ chaw commit te-a ve le, commitment te-a ve, chiˇ aꞈ taˍ ve G'uiˬsha. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ peuˬ a laˇ k'o chiˇ aꞈ tcuh ve, nawˬ chiˇ aꞈ ve chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ caꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve aˬ maˇ hkanˍ chehˇ maˇ cawˬ mehˍ. Ha pa hpfuhˇ chi ma ma g'a tuˬ ve aˬ maˇ hkanˍ chehˇ maˇ cawˬ mehˍ. Koˍ zeˇ nuˇ leh nawˬ ve g'a ve ha pa hpfuhˇ chi hawˍ hk'aˇ hawehˍ hpehꞈ tuˬ ve k'o, aˬ maˇ hkanˍ chehˇ maˇ cawˬ. Hk'e kaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve, ha pa hpfuhˇ teˇ shehˉ, suhˍ meuˍ hiˉ meuˍ teˇ shehˉ hpaˇ nyi shehˉ hpehꞈ te leh, bon kanˉ hk'a ceh ceh hkehˍ te chehˇ ve, caꞈ k'aꞈ na k'aꞈ leh laˇ, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve laˇ. A hk'e le maˇ heˆ. Awˬ bon cawˬ ve a hk'e le maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi pa taw, chiˇ aꞈ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ leh le, henˇ puiˉ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ leh, chiˇ aꞈ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ hui bon kanˉ te maˇ g'a. Chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve a loˍ. A hk'e le maˇ heˆ. Teˇ hpawˇ G'uiˬsha nyi-a ve, a hk'e le maˇ heˆ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chi a hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve pa k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ chehˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, ngaˬ pehˇ mui te hpehꞈ ve nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve, awˬ k'aˉ leh awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aw teꞈ chiˉ te la hpehꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ te tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, peu chehˇ ve, g'aˇ va chehˇ ve, caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ chi a hk'e le maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, maˇ caˉ daꞈ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ maˇ nawꞈ k'o tawˆ baˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ k'oˆ a ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ chi a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ k'oˆ ve awˬ bon cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ a hk'e le maˇ heˆ. Haˉ pui hk'oˆ teh ve yehˬ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ ve taˍ bon a beˇ daˬ k'oˆ loˬ naˉ, ca tawˍ maˇ g'a ve, a shu kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ te ve pa taw maˇ heˆ, taˍ bon g'aˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, g'aˇ hteꞈ gaˬ la kaꞈ maˇ paˆ e ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve laiˉ ceuˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, mvuhˇ haw meuˆ la ve, ngaˬ hui paˆ g'uˇ ceˬ lo ngaˬ hui htaꞈ htiˍ la ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, haˉ pui hk'oˆ teh ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw chi a hk'e le maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve maˇ heˆ aw. Yaꞈ sheh hawˉ hk'aw moˍ bon maˍ kuiˬ kaꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Eˇliˇyaꞈ ca jehˇ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ ve caˇ tuˬ chi cawˬ chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e la ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve jawˬ mui chi maˇ heˆ, shaˍlonˍ chu chi maˇ heˆ. Ngaˬ te caˍ haꞈ k'oˆ ve, ngaˬ caˇ peuˬ nawˬ hui caˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Cawˬ ve awˬ chi maˇ heˆ ve, awˬ yawˇ nehˬ ceh caˇ leh kaꞈ maˇ lawˬ ve, awˬ yawˇ k'awꞈ te caˍ k'oˆ ve, caˍ laˇ k'o mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ peu eˬ tcuh k'oˆ ve hk'awꞈ ca yuˬ tuˬ le. A shu kaꞈ haꞈ chehˇ ve, a shu geh ca ca k'oˆ ve le yawˇ. Yawˇ nehˉ maˇ cawˬ leh ngaˬ geh ca lawˬ caˇ la ve, dawˇ nyi kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ na yuˬ ve yoˬ. Awˬ e awˬ yaˇ maˇ peuˬ ciˉ mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh k'oˆ a ve, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ peuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve k'oˆ ve Peˍtruˆ, mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ. Yawˇ kaꞈ teˇ hkeh g'a maˇ g'a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, g'awˬ hk'aˆ tuˬ cawˬ ve yawˇ leh toˆ-e, teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a htiˆ te ve maˇ g'a ve awˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ jiˆ k'ai leh geuꞈ hpehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ hpfuhˇ jaw mawˬ jaw ve a cuˇ leh maˇ na laˇ? G'uiˬsha hkawˇ na leh te-a laˇ? Na leh te piˇ-a ve awˬ. Ngaˇ g'a maˇ jaˇ leh yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ biˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ haw loꞈ k'oˍ teˇ hkeh k'awꞈ kuˬ leh k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ yuˬ kuiˬ kaꞈ nyiˇ hkeh hkeh kaꞈ biˇ leh a laˬ hk'e tuˬ keu-e k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ chaw, a hk'e liˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Na yuˬ-a k'o oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ, awˬ caˍ laˇ ve kaˆ shiˉ htaˇ taw laˇ ve, veuꞈ k'a maˇ cawˬ htaˇ feuˉ laˇ ve, naˬ htaˇ nyi laˇ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ ca nyi la ve, nawˬ hui tehꞈ k'oˆ piˇ ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ ve yawˬ ehˉ teˇ moˍ chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ htaˇ, ha k'aˉ leh ga piˇ-a ve ceh, teˇ nyi gaˬ k'o nawˉ kaˬ lo awˬ bon g'a tuˬ dawˇ-a ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law le, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ meh hk'aw pfuhˇ laˬ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh taw piˇ kaꞈ awˬ bon k'oˆ ve a ciˉ kaꞈ maˇ leuˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui te-a ve nehˉ yawˇ hui maˇ nawˇ. Chi hk'e cawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve law. Nawˬ hui geh lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te cawˬ chehˇ ve yawˇ hui htaꞈ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve, Bon maˍ liꞈ 15, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, k'o k'o haˍ ve g'awˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ piˇ-oˆ, ga piˇ-oˆ k'oˆ ve, nawˬ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha chiˇ piˇ-a hk'e yoˬ, G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, tawˇ naˉ 19, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ-a ve hk'e le. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ te piˇ leh ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, a hk'e le maˇ heˆ ve law vaˬ, ngaˬ hui awˬ piˇ-a-oˬ, ponˬ dawˇ ve naˉ, teˇ hkui teˇ hkeh lawˬ la hk'e ve, teˇ hkui teˇ hkeh g'a te ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, a hk'e le maˇ heˆ, ngaˬ hui piˇ ve tanˇ ve ga ve teˇ hpaˍ awˬ bon yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve te kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ ve a ngaˬ hui a k'oˆ laˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hto aˬ laˇ ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, a hk'e le maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Teˇ pawˆ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-oˬ leh, yaꞈ sheh ve awˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha k'oˆ aˬ laˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui tehˇ te leh, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a k'awꞈ te tuˬ ve le tehꞈ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ k'o, a htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, chaw yaˇ maˇ kawˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, awˬ pa awˬ e maˇ kawˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, lehˬ bon saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ kawˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ. Nyi maˇ laˇ awˬ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ laˇ k'o ponˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ laˇ k'o, k'oˆ maˇ na ve htaꞈ taˇ k'oˆ, te maˇ na ve htaꞈ taˇ te. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, mvuhˇmiˬ a jawˇmawˇ a maˇ kawˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ laˇ k'o, maˇ te na ve htaꞈ taˇ te k'oˆ gaˇ ve. Te na ve k'o a htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve te ve. Nawˬ maˇ te na ve htaꞈ nawˬ te leh nawˬ G'uiˬsha maˇ kawˆ kawˆ-e te k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ te ve hk'e nawˬ g'a tuˬ ve k'oˆ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ shuˉ dawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Shuˉ dawˬ ve maˇ daꞈ lawˬ tehꞈ dawˇ leh, shuˉ tawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chu la ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ shaꞈ teˇ shaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ, awˬ tsuhˇ hpoˆ cancer hpehꞈ la ve yoˬ. Maˇ daꞈ-o ve yoˬ. Htaꞈ pa taw le, nawˬ te-a ve awˬ htaˇ nawˬ dawˬ keu-a ve awˬ, vaˇ keu-a ve awˬ, g'aˇ hteꞈ vaˇ keu-a ve awˬ, chi kuiˬ htaꞈ ma le, e-cigarette laˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ jaˇ ve te ve, awˬ bawˇ k'awꞈ ehˉ te chawꞈ pehˇ-aw du du ve, shu liꞈ aꞈ kehˉ k'aꞈ oˇ ve nawˬ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ lehˬ, teˇ hk'e tiˉ luˬ e tuˬ ve hk'a dehꞈ te jaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve te hpehꞈ-aw, te mehˍ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te taˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma g'a gaˇ le, chi ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ pa taw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ yanˇ naˇ ngaˬ hui ve yaˇ co-e gaˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ ve, oˇ chaw mawˇ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˇ awˬ co-e htaˇ awˬ bon g'a htawˇ, yawˇ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o yaˇ co-e gaˬ k'o yaꞈ k'aw hpeuˇ gaˬ-e tuˬ ve yoˬ. Tzuhˬ bvuhˆ zaꞈ ve le naˍ, fiˍ meuꞈ zaꞈ ve naˍ, teˇ k'o ca k'oˆ maˇ g'a leh g'uˇ leh, buiˇ kuiˬ k'aoˇ toˇ chehˇ ve naˍ, teˇ k'o maˇ k'oˆ g'a-oˬ naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o, awˬ bon maˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ nuˇ, nyi ma maˇ luˬ leh, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a k'oˆ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw, shu maˇ te-a laˇ k'o, hpehꞈ bawˬ la ve le, nyi ma luˬ la ve, ngaˬ tiˉ ve law te laˇ paˍ maˇ cawˬ law dawˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ le, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi pa taw a hk'e le maˇ heˆ naˉ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw, aˬ htoꞈ ma ve awˬ pon G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve le k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ. A shu a le G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'a peu-eˬ aꞈ k'oˆ ve dawˇ paˆ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw mui-a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon yaˇ k'oˆ k'o ngaˬ bon yaˇ maˇ heˆ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, bon yaˇ maˇ hpehꞈ ceh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, yoˬ laˇ. Bon yaˇ maˇ hpehꞈ ceh ceh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Pehˇ tuˇ yaˇ kaꞈ bon yaˇ k'oˆ ve law teˇ hpaˍ hpaˍ bon yaˇ maˇ heˆ. Bon yaˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ bon oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 k'awˇ leh 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o ngaˬ hui yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve k'oˆ ve, grace k'oˆ ve le. Lehˬ teˇ hkawˇ ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'a meuˍ liꞈ 37 awˬ hk'aw lo Amazing Grace k'oˆ ve le. Ngaˬ hk'e haiˬ ve chaw htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma cawˇ ve Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ-a k'oˆ ve chaw Daˍviˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ-a maˇ k'oˆ, Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma daꞈ le. Chaw a nehˉ tiˇ pehˍ ve awˬ maꞈ bawˆ paˍ, haˉ chaw haˉ pa nehˉ te sheˍ ve a, Beˍtaˍsheˍbaˆ le. Shu awˬ hpawˇ nehˉ tiˇ pehˍ sheˍ ve a, Uˇliˇyaꞈ nehˉ yawˇ suh tuˬ te ve a, G'uiˬsha hkawˇ nehˉ maˇ na. Chaw shiˍ taˇ g'awˇ k'oˆ ve maˇ na leh yawˇ chaw shiˍ g'awˇ ve pa taw chaw suhˍ meuˍ g'aˇ naˬ beuˬ gaˬ suh ve, awˬ miˇ ma nehˉ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Haꞈ te G'uiˬsha nyi ma cawˇ-oˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve law oˇ hk'e te k'o yoˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ beh ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ Daˍviˆ chi awˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma daꞈ le Hkriꞈ yaˇ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ ve, yaꞈ sheh k'a meuˍ liꞈ 37 k'oˆ ve kaꞈ Amazing Grace bvuhꞈ paˍ kaꞈ John Newton, chaw vuiˬ hawˇ ve, luˬ konˍ kuˇ ve chaw hk'aˬ ma venˇbaˆ uiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ beh taˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ vaˇ meuˇ hk'a shuˍ hpu la tuˬ tsuhˇ kehˬ laˇ ve, Oˇ ve awˬ ngaˬ hui te g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a htaˇ ngaˬ hui awˬ bon yaˇ hpehꞈ ve, pa taw bon yaˇ hpehꞈ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ tawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'o maˇ g'a ve awˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a leh ngaˬ hui awˬ bon yaˇ yoˬ-ehˍ. Chi pa taw bon yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ chi awˬ htoꞈ ma ve le. Haiˬ ve htaꞈ maˇ heˆ. Haiˬ ve htaꞈ te aˉ ve htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ponˬ laˇ-oˬ ve pa taw, awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon awˬ hk'aw lo ve daꞈ ve kanˉ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve a hk'e le maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo, 2 awˬ hk'aw lo, 2 Tiˆmoˉseˍ 4:2 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, bon g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ, deˇ maˍ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ awˬ yanˇ g'a kaꞈ maˇ g'a, bon g'aˇ hteꞈ maˍ ceˇ, bon maˍ ve k'oˆ chi a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo pai kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ nyi ma pai tcuh gaˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ tcuh chehˇ ve pa taw, bon maˍ paˍ kaꞈ a hk'e le maˇ heˆ hk'a leh maˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maˍ paˍ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a kaˇ law k'o, maˇ k'ai peu k'o a shu k'ai-o k'oˆ ve chi pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ ve hkui sheh hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka nehˉ 13, 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh a kuˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, kuˬ tuˬ awˬ pon k'o G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a shiˍ ve, shiˍ gaˇ k'o maˍ laˇ paˍ loˍ ve, maˍ laˇ paˍ k'o ngaˬ hui g'a k'ai peu tuˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon k'ai peu tuˬ kaꞈ loˍ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te ve a hk'e le maˇ heˆ. Naˆ uˉ lo te ve 16 hpawˇ ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ awˬ ha nyi ve, pa maˇ lo te chehˇ ve, pa maˇ oˇ suh lo te chehˇ ve, shawˉ hpaˍ nyi Christmas gaˬ teˇ pawˆ a k'awꞈ te tuˬ sheˍ, 16 kaꞈ gaˬ-oˬ, 11 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, 12 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ te ve chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ nyiˉ te tcuh ve maˇ heˆ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ la tuˬ yoˬ. Vaˇ cehˬ ti ve hk'e yoˬ. Vaˇ cehˬ ti ve awˬ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ nawˬ ca teꞈ la dawˇ maˇ teꞈ laˇ. K'awꞈ teꞈ a laˇ gaˬ k'o, bvuhˇ hehꞈ te teꞈ tawˆ la ve vaˇ teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ nyiˇ hk'awꞈ maˇ teꞈ la ve nawˬ nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Teꞈ a laˇ k'o, teꞈ k'ai ve oˇ ve htaꞈ dawˇ law leh nyi ma maˇ luˬ, a hk'e le maˇ heˆ. Ha lehˬ bon hkawˇ te ve hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ loˬ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˇ puiˉ hpu maˇ ca puiˉ, nawˬ ve nyi ma cawˬ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ ma te le. Oˇ yehˬ k'oˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, a shu yawˇ ve bawehˇ iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ aˉ k'aꞈ yehˬ kaꞈ te te k'o, a shu htaˇ Laˇ huˍ k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ k'o chaw oˇ hk'aˆ jaˇ awˬ te ve, te te k'o zuhꞈ kuiˬ bawehˇ paˇ gaˬ la ve naˉ, awˬ htaiˍ shaˍ mvuh laˇ k'o shaˍ awˬ paˇ lo teh la, chaw yaˇ chi daꞈ jaˇ ve te ve k'oˆ gaˇ ve, chehˇ sha ve pyawˬ ve ngaˬ hui te ve, aˬ htoꞈ ma loˍ ve hk'a peuˬ ca keu ve, hawˇ jaˇ k'o ehˉ kawˇ keu ve, gawˬ ve dawˬ gaˇ k'o yehˬ hkehˇ teˇ taˍ teh ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ ready ngaˬ hui geh cawˬ la tuˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ca leh te leh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw aˉ hk'awꞈ tiˉ k'oꞈ e gaˇ ve maˇ laˇ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ, oˇ hawˇ jaˇ hawˇ jaˇ, oˇ a seˍ maˇ piˍ aˉ hk'awꞈ jehˇ k'o g'a jehˇ, aˉ hk'awꞈ lo gaˬ la k'o nyi ma k'awehˬ k'ai k'ai ve naˉ, yehˬ daꞈ daꞈ maˇ daꞈ daꞈ a shu ve yehˬ k'o k'awehˬ k'ai k'ai ve. Oˇ k'o ngaˬ hui nyi ma k'awehˬ k'ai k'ai ve awˬ ti chi g'a teh haˉ tuˬ ve k'o, aˉ hk'aw maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hawˬ teh. Teˇ haˉ teˇ haˉ ngaˬ hui maˇ zuhꞈ, teˇ pawˆ pawˆ k'ai chehˇ htaˇ ca zuhꞈ aˉ ve peuˬ k'o k'oꞈ la, a shu aˉ hk'aw k'awꞈ la ve, miˬguiˬ chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hawˬ teh yoˬ. Tawˇ a le. Ngaˬ hui ve yehˬ miˬguiˬ mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hawˬ teh yoˬ. Hkui maw maw zuhꞈ maˇ hpehꞈ, chi maw maw chehˇ maˇ hpehꞈ, g'a teh tuˬ ve a shu yawˇ ve yehˬ g'a k'oꞈ e tuˬ ve. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon gu chehˇ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma keu a gaˇ le. Teˇ ceuˬ le le hk'a cehˬ keu a gaˇ k'o, a shu keu laˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ maˇ keu laˇ-o ve, shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ meuꞈ keu cawˬ tuˬ ve awˬ pon, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon, chaw kaˬ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui maˇ te leh maˇ piˇ k'o, maˇ taˇ k'o, maˇ te k'o, oˇ kaˬ lo maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, chi pa taw bon kanˉ te ve htaꞈ nyi ma taˇ luˬ, taˇ hpehꞈ bawˬ, nyi ma taˇ ce, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve le. Bon kanˉ te ve a hk'e le maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui tuˇ co taˍ taiˍ chehˇ tuˬ ve awˬ ti lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon oˇ kaˬ lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, nyiˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ taˍ ve le. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ te jawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui te ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve a ciˉ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ tehꞈ, awˬ bon awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Bon kanˉ te ve, bon hkawˇ na ve, bon hkawˇ pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ Noˉ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, a hk'e le maˇ heˆ ve awˬ bon cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, maˇ maw maw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ kawˆ. Nawˬ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ neˇ haiˬ lehˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo baˬ keu leh, 10 nyi hk'a gaˬ fawˉ mehˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suh htaˇ gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ nawˬ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, haˍ ve fawˉ mehˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ kaꞈ, yaꞈ piˇ ceˇ taˇ kawˆ. A hk'e le maˇ heˆ oˇ ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ, a hk'e le maˇ heˆ, co ha teꞈ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ, chi teˇ shiˉ bon lawˬ la ve, a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. A chiˇ niˇ maˇ hpiˇ seˍ nehˆ, a coˇ maˇ shiˆ ve maˇ hpiˇ seˍ nehˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve teˇ hpaˍ chi, a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve k'o, awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ bon cawˬ ve chi ve htaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ te-oˆ. Suh law hk'a tiꞈ te-oˆ. Teh baˬ tuˬ ve awˬ pon, hawˍ tehꞈ awˬ hk'aw lo chi ma ma taˇ te keu. Nawˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve pa taw leh, nawˬ ve yehˬ awˬ pon ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo gu law haˍ laˇ tuˬ ve, teh law haˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a hk'e le ve awˬ bon maˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, a hk'e le ve awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ bon a ciˉ ciˉ cawˬ ve awˬ pon yoˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon ceh hpehꞈ leh, nyiˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ jaˇ ve, a hk'e le maˇ heˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ nyi le le te leh, chi beuꞈ kaꞈ awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ nyi le le a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ taˇ te loˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh KLBBS Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkawehˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˆ, haˍleˍluˆyaˍ, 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 haˍleˍluˆ, haˍleˍluˆyaˍ. K'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh, nyi ma maˇ k'awꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh. Teˇ nyi le le ha lehˬ ve hk'aw, yawˇ hteˇ cawˇ ve awˬ lawn k'a leh, shu g'a shiˍ tuˬ k'a chiˇ mvuh. Chaw hk'a peu-eˬ ve dawˇ law tuˬ chaw yawˇ hpehꞈ leh, haˍleˍluˆyaˍ, ngaˬ yawˇ hk'aw ceh dawˇ law chehˇ ve, haˍleˍluˆyaˍ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw ceh tiˉ yehˇ chehˇ ve, awˬ lawn chaw hk'a muiˬ chiˇ mvuh ve hk'aw, haˍleˍluˆyaˍ, yawˇ ve awˬ meh awˬ meh cawˬ piˇ, co co taiˍ taiˍ yehˇ ve Jawˇmawˇ, yawˇ ve awˬ g'euˆ leh ba taˇ jaˇ, naˆ hoꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a. tuˬ cawˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ, dawˇ sha tuˬ cawˬ. Yawˇ ve awˬ g'euˆ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, daꞈ jaˇ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaˇ co caˇ te tuˬ yoˬ. Shu awˬ pon daꞈ ve awˬ g'euˆ htaꞈ paw piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ awˬ g'euˆ ngaˬ awˬ hk'oˆ zuhˆ. Ngaˬ ha lehˬ nyi htaˇ suh jaˇ te awˬ tehˬ, ha lehˬ-luˇ, ha lehˬ-luˇ-yaˇ, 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 ha lehˬ-luˇ, ha lehˬ-luˇ, ha lehˬ-luˇ-yaˇ. Taˇ meuˇ hkawˇ awˬ suhˍ htaˇ cuˇ leh, nyi ma mawˇ k'awꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, teˇ nyi le le ha lehˬ ha k'a, awˬ g'euˆ awˬ ve hk'aw chehˇ k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw k'o, yawˇ ve awˬ g'euˆ hk'aw ngaˬ ha lehˬ jaˇ te ve, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˆ k'ai piˇ g'a ve, Jawˇmawˇ awˬ g'euˆ Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo le gaˬ la chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh online htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo htawˇ kaꞈ le a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai taˉ laˇ ve, chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh, chi teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 321 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 321, awˬ to k'awˇ lehˬ, ngaˬ hui chi htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi caˬ shaˍ lonˉ geh teˇ caˉ bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a taˉ peuˬ htaˇ, bon lawˬ yaˇ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 321 ngaˬ hui k'a caˇ mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh a hk'e le maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. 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 Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, nyi ma awˬ suhˍ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ. Chaw htaꞈ chaw hk'e haꞈ puiˉ tuˬ, loˍ ve chaw htaꞈ ga puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo feu daꞈ peˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Chi yaꞈ hk'aw meh nyi ca baˆ ca ve maˇ cawˬ. G'a leh g'a ca ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ tiˉ hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chi nyi sheˍ, G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ peuˬ daꞈ